Obu twashembayo kuba naimwe live aha obwire bwagyenda, nyine omushaija omwe comedian w'amaani omu Western Uganda kandi ngugwe nomureeba. Ye sebo nogamba ki? Ndiyo bambi ningamba tihaine nshonga. Ori kiriya? Ndi kiriya tinyine buzibu. Life nekutambuza eta nk'eiziina ryawe Mister Life? Nenyiganyigamu kakye kwonka tihaine eki ndakore, tihaine eki ndakore ahakuba nenyiga munonga. Kandi ka nibagikoriisa enshowa ka ku nookorera comedy abantu ka nibagira ngu iwe nootambura. Ebiro ebi entaire aha level entaire aha kisiika ntenyigiire ntenyigiire aha kisiika entaire aha kisiika ndiyo nimbaza okuguruka. Hashi Mister Life, ijo tukareeba bakubuuza Rasta Dog ngu abakwiba esente za gavumenti, kwonka iwe noikiriza ngu esente za gavumenti nibaziiba ninga? Iwe noreeba ezaawe oziine nk'oku omwana yagambire. Esente za gavumenti ezo. Hati nk'eza korona ezahwire, in fact hariho omushaija yaabaire naagira ati gavumenti yeremigwe erugeho. Esente za korona titukareebire na kahunga hati ezi baakorekitingire zikazahi? Kwonka baagira ngu nibiiba sente za gavumenti tinkabahakanisa ahabw'enshonga. Kwonka ekizibu tinkamukwataga kuziiba kwonka tinkabahakanisa. Ahabw'enshonga ninyijuka hariho omutsigazi wa boda akaheyo omutwaro ngu naaha nawe akaba naadonetinga ngu agure akahunga. Na n'abaahaire ebitookye, tihaine kitookye ki naafunire, tindafunire kahunga, Torafunire tihaine kitookye? ki naafunire kyona which means hati aho ninteekateeka ngu mbaziibe. Kwonka noogira nkafuna nk'akahunga, nangwa nkakafuna nangwa kamungirwe, nangwa nkafuna ebihimba bimungirwe nkamanya ngu tibakuziiba. Kwonka DM waawe wandeebire? Ndi smart. Obureezi shi obutaine? Obureezi naabutega, manya ntegyereize Tiine kugira ngu purezidenti yaaza kugarukamu kugamba naaza kugira saruuni muzikinge. Naagira ati kantegyere kimwe. Reero omukazi waawe aija akaragira ngu oboneire hati naagamba ki? Mbwenu hati hati tinkumanya. Hati naagamba ki? Kwonka nooreeba ndi smart nangwa. Hati ku arande ku arandeebe naaza kugira ati kwonka akakora loss. Kwonka hati ori gye toine nshonga. Hati Mister Life, niinyenda nkubuuze. Nitureeba nooreeba eseeri kuriya? Reka reka turangiseyo kamera. Beitu kamera yo etakwenda kuranzayo. Eseeri kuriya noohareeba Mister Life? Eh, nimpareeba. Omugaiga ariyo naayombekayo ekizimbe. Eh. Egyo hoteeri neeruga ahansi aho etemba mpaka aha mutwe, esente naazishuka nk'amaizi. Iwe abakurira hati esente ezi ataire aho nibagira ngu yaaziha abambarara boona. Buri omwe naaryaho. Abo bo esente ngira ngu nibashuubura kusinga abandi. Kwonka nangwa tuze omu mazima hariho hariho mi nanka biriyoni ari omu America abaire nayenda kutemba enyonyi kwetorora just haine ahu abaire nayenda kuza haza ati mpakwase gye kushohoza miriyoni ana nezi ita na ana n'itano za doora ku bagiye kuzibaha bashanga ngu ezo niziriisa amahanga atano kwonka ariyo nakuzitambuza edakiika makumi aga. Abe namba ngu abantu baine sente. Si abantu baine sente, Ruhanga aba niwe yakikunzire. In fact itwe hariho omuntu owagizire ati, ati noreeba esente ezi, ati kare nogira ngu abantu abaine esente nyingi nibegarukamu, okashangire ngu buri omwe weena omunsi omu aine ekyokurya. Kwonka noshanga omuntu aine eitaka mbarara yoona neyeye. Kandi akiba yayenda ngu aibe ezindi. Ayenda ngu n'ezindi nazo azegarurize. Haza abo nka bakiza kuha nka president amagyezi abo nibo bakuha president amagyezi nanka nogira natwara nkanye nka Mister Life kumuha amagyezi kikaaba ekiri Hati kirungi. nk'omwana agizire ati nkamuha nka Museveni ngu banywani be n'abaishiki beye abaingi akusingayo. Kwonka omwishiki we, we takumanya ngu na Museveni akatambura aha bigyere arikuza kushomera Ntare. We naamanya ngu okuzaarwa, okushoma n'okutemba enyonyi okagyenda okashoma. Hati ogwo omuntu akaakuha magezi ki? Aho nangwa noomanya hati aho yaaba naaha nka advice, aho nindeeba ngu aba boda bakaagumaho ahabw'enshonga ahakuba naaba naamanya ngu okutambura tibamanyire kutambura. Hati aho aba boda asika ahabw'enki batakubarekaho? In fact oriya naaba Kugira ngu bakatamba in munonga fact oriya boda. naamanya ngu boda tizi abakuhabura omuzeeyi nibamanya ngu na boda teine na mugasho. Nibamanya ngu teine na mugasho kumbe nibo bakutambuza, okiba nooza kugura akahunga nikwo okwo, okiba nootambura bugye toine namba y'owa boda omushanga aha siteegi omutwara. Nangwa ningambira abakuba nibabonabonesa aba boda yaaba ari aha siteegi ya boda mureke nawe nawe ari ayeshami ari nk'ekyenyanja ategyereize eribaine nk'amaisho ku bakuzoora. Ka kureeba wareetwara oine akaveera ngu tompa akaveera ako nkakatwara, bajwire amaisho mubareke aha masiteegi gaabo nangwa bafunemu rukumi kakuza kuruga omuka akaana kati ndeetera switi. Hati iwe noogira ngu switi naakugiiha nkahi? So embeera eri kaari munonga kandi n'okwongyera kuguma. Mbwenu abaryankore Media Productions, nyine Mister Life Comedian Super Western Uganda kandi twaba turiyo nitubaganiriramu kugira ngu mubaase kutureeba. Kunu ahu turi n'omuri Mbarara. Kandi turi haihi n'orwizi na waaba noohurira gye noohurira sound y'orwizi kandi itwe nituba twine kugumizamu nitubaheereza. Mukimanye ngu ahabw'enki nituza aha rubaju rw'orwizi in case rwareetera rutari twetambika omu maizi tuguruke. N'okuraba omu maizi tukagyenda. N'okuraba omu maizi In fact bakagira ngu aga nigakoma nigahika Kagyera. Wagabyamamu nigakutwara Kagyera. Nigakutwara Kagyera. So Mister Life Comedian otwiniire ki ekisa omu comedy shows naki omu comedy? Hati eky'okubanza eky'okunsaasa munonga Kanye Mister Life Kabaka kingize munonga mbaire n'omukazi wangye aba ari aheeru ya district nomanya nimbeera omuri Mbarara hati eizooba rimwe guraara gunyemereire kumanya nti ninza kushanga batakuhikire nkahi nanka kuza kuhikaho nkashanga hariho ebyoma ngu sebo noza nkahi nti kare nkaba nyine masika nondeeba. Omutima guma ngwa omutima ogw'ahansi ogu ekigukusabire niguba nigwenda ngu okikore. Banyanga banzibira hati mbwenu ndi aha tinyine ky'okurya nimundeeba ndi aha omukazi wangye ari okwe nawe nayenda mukwatemu nanye nayenda mukwatemu tinyine puraani ei ndiho aho. Ari omu ndiijo disiturikiti omukazi? Hati omukazi ari omu disiturikiti endiijo hati nimugasira ki? Hati ekintu ekikusingayo kushaasha. Mbwenu naagira nti nangwa nka buraza wangye abe amunkwatiiremu abe naamunyambira kwonka hati yaaba naamukwatamu nabwo still ku ninguma ndi omu feeling zangye. Hati abantu aba nibasingayo kushumba. Eshaaha egi nooba waazayo waakareeba akadeemu ahabw'okuba kuruga shaaha kafyu ti shaaha emwe, 12 nooba wairukire. 12 nooba oine kuba wairukangire waagyenzire wakireeba. So nooba waazayo oti otaine n'eki waayegasiire. Ntareeba ntiine mashemererwa n'enaku omutwe obyami ndiyo nimbonabonera. Omugaiga ariyo nayombeka eki ebinanka ebizimbe aha ngu twije tuze mushemererwe. Nozayo ota? Tibarikuzayo. Turi aha nitukomba Kwonka hati amaizi. abantu noobaha amagezi ki? Ahabw'okuba hati eshaaha egi abari omu tawuni beekwatsire mafuuzi. Kampala tihakiriyo kukora. Omushana nooshanga yaabaire abiikire emitwaro egi ebiri. Abantu aba. Bara struggle. Hati omuntu ori omu nju otakiinemu yade so. Abantu abahaire Purezidenti Museveni amagyezi bakamuha amagyezi gagwire. Eizooba ry'okubanza obu agamba ebiro mukaaga ati baasi na motoka bikoma ebiro ikumi akakora enshobi. Akaba naaza kukwata ekintu kimwe agira ati eshaaha egyo obu yaagamba akaba naagira ati naakoma disiturikiti buri omwe akorere ahu ari. Ekyo kikaba nikiza kukora. Abaana abari aha ishomero mugumeyo ahakuba gavumenti eine esente mugumeyo Tuze tubakyebere abarwaire tubateeke orubazu turore oku turabaragurire abatarwaire muze aha rubazu. Kwonka hati Kwonka eizooba eryo abaana bakataaha baine korona nahi abatagiine Baagita omu byaro. baataaha baagira nibamagamaga nibatoora oku n'oku Baajwangana. aba boda baaheeka hati noona korona tikikanyiire. Weze- Tukaba tugihurira Wakiso tugihurira nka za Kampala okwe kwonka hati tihaine ahu etari none ngu bakamuha amagyezi gagwire. Abantu ababaire bari za Kampala abaana ababaire bariyo boona bakagitwara bagigaruza. Abaana bakaruga ba za Ntungamo baruga za Kabale boona bakumikisingana kandi nogira ngu bakagumayo. Babugana manya abaana Eh, bakaba bagumayo. bakisingana kugira ngu Hati babe nibesiibura. kwonka nangwa ozagiire buri nabanze kubuuza egi bagira ngu ni korona omukambwe neyakahi ngu ekabanza yaita munonga abagundi bariya aba Abachina. Abachina. Nyowe tinkazaga China ndiyo ninkorera omu tinkazaga China. Aho nkyo nimumbonabonesa, mukaba mukusuba ensaro zanyu, nyowe nsigara omu ninkora. Kandi Hati hati mwami, noreeba eh, hati noreeba nokireeba niiwe noreeba ebyakusinga amaani. noreeba ebintu hati abantu hati bari kubi kwonka itwe amagezi agu tukubaha iwe iwe ka nkubuuze life ekibuuzo eki kiri nk'ekigumire kwonka tinkumanya oku orakyansaringe. Abantu ori omunju hati eshaaha egi yaatsigazamu ekya bitaano kyeki ari omu Kimwe ruumu ye, kyonka. noomuha amagezi ki? Ati nyowe omuntu ari omu nju tinkwenda kuha tinkwenda onkwatemu kubi. Iwe ori omu nju Eh, ainemu ekido. oinemu ekya bitaano haine n'atakiine nangwa abe ari ahiiriwe afune nk'akahunga ka- nangwa kaayatika kaayatika oba kaariibwa nk'embeba. Iwe kora amagyezi gaawe eki garaakuteekateekyise. Ku orareebe ngu noobaasa kuza aheeru ebintu n'ebi Turi aha kurwana entaro ezi. Iwe oriyo nondeeba naiwe nondeeba turi aha kurwana entaro ezi ibiri kandi oine kuzisingura. Twine eya korona oine kugirwana kureeba ngu tiyakukwata. Eya kabiri oine kurwana kureeba ngu waafuna ekyokurya. Mbwenu kureeba ngu otakaitwa enjara. Mbwenu ku oraabe nooreeba noobaasa kuguma omu nju okafa? Ku oraabe nooreeba noobaasa kuza aheeru, ronda nk'oku oraayeyihe kwonka oyekuume korona. Kwonka amagyezi At least agu ogyende oyiye omu mbeera kwonka yoona. orebe ngu waafuna ekyokurya. Iwe ku oraabugane n'omusirikare, Manya Deba kankutebeze akasitore abantu hati babaire kare omwana akabugana nanka nooha ogwo omweshongozi wa gospel Allan Save aha Northern bypass bamwemereza ngu omwana nakira kuba nabatambura aha piki. Zikaba ziri kafyu ekaba eri kafyu. Ekaba etari na kafyu shaaha nka ikumi n'emwe bamugira ngu esimu gireete sebo ati kandi ati aa esimu gireete hati niyo level ei twahikaho oriya nakubugana akugira ati reeta ezi oinemu. Hati nyowe nk'esimu ei mbe nyine ngigurize naagiguramu akahunga. Bariyo nibagira ngu nangwa nibenda kutusindikira sente. Hati nibakugisindika aha simu eha? Esimu ngigurize naagiguramu akahunga. Amabanja shi? Amabanja. Mbe mpendekire baizaho mbe mpendekire. Then natandika kushashura nashashura amabanja nashashura landlord still ngu hati garuka nkahi omu nanka omu lockdown. Lockdown mbe nyine eyangye ey'obuhendekye. Hati mbwenu hati nakubuga nawe tinkuruga nobu okuba ori omusirikare Nari tinkuruga. omwana yaagira ati ati omushaija Museveni ogu nomureeba akaba hariho nagwa enjura yakwata amaizi enjura erikugwa yaashuka aha muti yaafukiirira omuti. So omwana yaagira ngu mwije mureebe twamubona omushaija owaashukire amaizi omuti enjura erikugwa yaashuba yaataho ekiro kikuru omu lockdown. Yaateeka ekiro kikuru omu lockdown. So nyengyeserize otebangye. Mister Life gambira abantu aha comedy tubasiibure tuze omu kindi. Aha muze aha YouTube musascribinge Mister Life Kabaka musakinge hariho comedy ezindi mbatereireho nsya nimuza kuzireeba ziboneire munonga nozireeba ah kiba clear. Nyowe noreeba ebigambo ntabyine bingi n'enaku ya corona nkore ki? Nikyo orikureeba ebigambo Kwonka ntabyine bingi kwonka kwonka takagira okutiina. On serious note Museveni niiwe waaba nokinga guma otekeho way way forward kugira oti hati twataho eki kwonka abantu mubeho muti so tihaine ku wakuba oine eka then okagira oti mubyame bwiza mubyame Kyaba kiri kiti tokubaasa kuba oine abaana baawe omu nju Okabaza omwishiki omwana akakugira ati niinyenda eza pads okazimwima wankyenga iwe omwishiki. Bakakusaba emyenda okagibiima. Kare otakubaha myenda otakubaha za pads haza okabagira ngu batakaza kukora yaaba ariyo DM nokora ki? Mbwenu hati okaakora ki? Okaakora ki? Ogwo Tibakuha omuzaire emyenda, ogwo tibakuha za abaishiki imwe abakwemara tibakuha za pads yaaba ariyo okaakora ki? Tibakuha kyokurya. Kyokora omwana natoroka nakora ki? Naaza Kampala oba aza Mbale aza kupakasa kureba ngu yaahitsya obwire. Mbwenu wankingira n'omunju tiwampa kyokurya reero ku orambugana aheeru onteere, iwe wayenda onteere onyite. Nteere eisasi kare niiwe wantambira, niiwe waatamba corona. So at least Omuntu waakwata okamuha obuyambi. At least n'obu yaakuba atatuhaire obuyambi kwonka at least atwigure omuntu ovuge ovuge nangwa omunda ya district omwo. Then hati omuntu waaba oine akadeemu aho naiwe okareebe. Obanza nangwa okasoma. Hati nangwa ekinkwaba hati nk'owa boda nangwa ka tuze omu kya boda, owa boda naajwara masiki nk'egyo noogireeba? Agiteekaho ati. Yaheza ati kugiteekaho ajwara element ereeta akarahuri kashwekaho aho. Hati orenda kungira ngu yaaba naagamba n'omushabazi, korona ekarabamu? Terikubaasa kuraba n'obu akuba naavuga ekarabamu. Gaata enjara. Hakire Hati enjara hariho neesinga. omuntu kwitwa okwitwa enjara ninga okwitwa korona. N'obu hati tukatambiire kyenyine ekirikureebekaho, enjara egyo ebanze ekire. Mati Abantu kugira ngu ni nibarira. korona yonka harimu nk'okushanga omuntu aine za puresha za sukaari. Manya hati omuntu naagwara hati infact hariho omuntu, omuntu naagwara shukaari ninga shukaari zitemba agwara. Ahabw'okubura Kuza enjara. kumutwara agwara kenyine kwonka kuza kumutwara omu irwariro de kumwiha aha kumutwara nka hariya aha PSU hariya kugira ngu emotoka ngu babanze baronde pick up ey'ebitookye then bamute enyima ngu babanze baterere chairman ekyo nakyo abantu bariyo Hati waayenda nibafeera ki? kukora ekyo nikindeebe nibenda kukwata abantu bakabasoka omu budeeya haza omuntu okateekaho ebitookye nikyo nkureeba Haza abaana mbakukikora, nakwata ebito nakwata omuntu namusoka omu kadeeya, aha mutwe napanga ebitookye, ku oramubuuze nawe nataasa, nawe naaba nayetaasa. Yes, Bantu mwe. imwe abareebi ba Nkore Media mwongyere kusharinga mu subscribinge kandi twaba twine Mister Life ogu ni Kabaka ni comedy wa ni comedy star kandi ka twije tumukwateho ka stand up comedy camera zaitu twazijana kandi itwe turiho kubaheereza mwongyere musharinge muze aha channel ye ya Mister Life Kabaka nayo musharinge mu subscribinge At least tureebeke ngu ekintu twakipika online twasigaraho kandi mwekuume korona egyo, egyo ei barikugamba ngu neeyita kandi neeyita kwonka owaagireetsire n'ogwo omuntu owaagize ngu naabaha ebiro bingahi ngu ngu motoka zikinge then abantu baingi Bakatambura iyo noomanya ekyabaire kiri omu bus park. Manya nyowe oku okundeeba noobaasa kunyeta nk'omuntu wange kwonka naanye ndi advisor mundeete obu advisor. Ba full figure ti naanye ndi advisor hati ekicweka kyona on point. Ekizibu ky'esente life nookimanya, oriya ku akubona esente yade nobu yaakufuna motoka ya miriyoni ibiri, hati areeba oriya ondiijo ori kuri enyima orikuza kuhinga amureeba nk'omusiru. Nk'omusiru. Hati nikyo kizibu. Kwonka twena nituba turi abantu, in fact Ruhanga ogu we akaba naringaaniza, nikyo orikureeba akakwata sex yaagira ati buri omwe abone omukazi. Yaagira ati aa ati mbwenu ati. Ku wagamba ebi mwana binuzire. Binozize maama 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 asoobire okwijuka na corona. Yaakwata omuntu yaamuheereza omwitsyo. Okwitsa oku nookureeba, twena nitwitsa omwitsyo gumwe. Wakireeba? Ruhanga mbwenu we akaba naakwata ebintu naayinganisa. Wakira akaba naagyezaho kuringaaniza. Kwonka abo abantu abaita aba aha, naayenda ngu ofe we akore ki? Abeho. Ku arikureeba yaaba omwebembezi, imwe mwakingira abantu ahabw'enki emirimo etakureebekayo? Kwonka mwakinga, ba minisita muriyo nimubarahiza, emishoro neyingana, turiyo nituronda emishoro kubaha, amajuta nigatemba. Omworo niwe akuhana munonga omusoro. Hati kabanze nkusoborore, hati nk'omugiga nangwa ari nk'omu gavumenti, takubaasa kuha omusoro n'eki na kikumi, motoka ye eri aha nanka eri aha eriho omusoro gwa gavumenti, buri kimwe kyona aine allowance, amasita nanywa aga busa, Abaana mbwenu nibabariisa. nibebuuza nka hati nk'ogwe nogira ku akumanya nka iwe omunaku, niyo embeera ei turimu. Kwonka So- by the way korona eriyo neita abantu baingi ahakuba So omuntu nateekateeka mwekuume. ekyokurya kibura, sukaari ziimuka, pureesa ziimuka, omuntu afa, In fact, abantu- yakubaire atakufa ahabwa Abantu korona. abariyo nibafa ahabwa korona, abantu abariyo nibafa korona yenyine ni bakye kusinga abu effects za korona ziriyo niziita. Ahakuba omuntu nateekateeka ekyokurya Ama- kibura, Abantu pureesa abariyo ziimuka, nibeehanika ni baingi munonga amabanza munonga gariyo munonga. nigiimuka. Nyowe namwe mbayizaho nkati feelings nyowe nkati nyowe Tokiine feelings. Izooba obu nyimuka ninza kureeba omukazi wangye bakankwata aha road block nagakye feelings zabura. Iwe obwe wabirugaho. Hati feelings ozigira ota? Tihaine okuzifuna. Manya oriyo noteekateeka eki oraarye ekibuzire hati oragira ota feelings n'omukazi nabaasa kukukwata aha ati pe! Pe. Tihaine eki orikubaasa na kukora. So omuka watsigayo akahunga? Hati hati okasigayo ota? Nagira nti esimu ei naabaire nyine nkagiguza naagiguramu akahunga, akahunga kahwire. Kahwire. Aha, hati osigayo ota akahunga? Nyowe naasiga naakwatira abu nyine omu tawuni nswire omukazi omukazi wangye Hati hariyo edomora y'amaizi niyo nimbosa naabasiga bembanywa mpora mpora nyowe tihaine eki naakora. Bagume nibanywaho bakunywisiriza akayaga. Banywisiriza mpora mpora. Omwana azibu n'okunywisiriza omuyaga aheeru. Mbwenu egyo embeera ei turimu. Nikyo naategyera akashokye k'emirezi muka tinyine murezi. Yes Mister Life Kabaka for real kandi itwe turiho kubahereza Jah bless for now musharinge video musharinge video musharinge video muze aha channel ya, ya Mister Life Kabaka nayo mugitambuze Jah bless for now now now.